Dobry wieczór. Dobry wieczór. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór, drodzy друзі. Нам дуже приємно вас знову бачити в цьому залі. Повна сала. Андрій, погодься, прекрасний вид у нас, правда? Повний зал. Ще раз, повідь. Ти не зрозумів, ти мав тиждень, щоб вивчити українську. Не wiem. No pełna sala, to powiedzmy. Pełna sala, tak. Pełna sala, co za widok. No właśnie, wspaniałe, wspaniałe czasy nadeszły i trwają, jak się okazuje. Tak, my tego roku wyruszyli witaty naszych graczy na kinofestiwalu Ukraina. No i my tak z Andrzejem stojali, tak kilkanaście chwilin witali, witali, a ludzie szli, szli, szli. Andrzej Sołtysik, cały radiożurnalist. Andrzeju, wyglądasz prześlicznie. Pozwól, że tak zacznę. Ukraińskie kobiety. Tylko tyle mogę powiedzieć. Urocze. Oto jedna z nich. Jana Stępniewicz. Polskie Radio, współpraca za granicą i telenowiny, tak? Tak. Drodzy Państwo, chcemy też powitać tych widzów, którzy są w streamingu i nas oglądają. Relacjonujemy to wydarzenie z czterech kamer. Po ukraińsku streaming to streaming? Tak samo jak polsku. A po angielsku to tak. Streaming. A więc witamy tych w streamingu. Toż witajmy wszystkich, kto dziwicie nas w internetach. І вітаємо передусім глядачів, котрі сидять в цьому залі. Для більшості з нас цей тиждень дуже швидко минув. І минув він у кінозалах. Я впевнена, що більшість з вас побачила, певно, більшість фільмів, які були у програмі цьогорічного кінофестивалю «Україна». Нагадаю, їх було понад 60. І я більше, ніж впевнена, що у вас є свої улюблені фільми, за які ви вболіваєте. A dzisiaj dowiemy się, które z nich zwyciężyły. Po to jest festiwal, po to, żeby je skonfrontować, po to, żeby je zobaczyć, po to, żeby je umówić, po to, żeby kultury się przenikały. Bo kino to jest rejestracja naszych emocji i to nie tylko te dokumenty, ale także filmy fabularne. Zapis czasu, co jest bardzo ważne w sytuacji Ukrainy i kina ukraińskiego i w ogóle świata, który, jak wiemy, okazuje się, że świat to wojna. Czy to Awdajiwka, czy Bachmut, czy kibuce w Izraelu i strefa Gazy, niestety. Дорогі глядачі, сьогодні завершується Варшавський випуск 8-го кінофестивалю «Україна». Наголошую на тому, що Варшавський, тому що кінофестиваль триватиме в інших польських містах. Сьогодні ми побачимо останню пропозицію Варшавського випуску. Фільм «Ла Пасі...» Допоможеш? «Ла Палісада»? Ні. La Palisiada. La Palisiada. Не допоміг. Такі польські чоловіки не допоможуть. Але повідомляй, що їстем урочи. Так, це правда. Але перед тим, як ми побачимо цю останню пропозицію Варшавського випуску, я би хотіла повернутися до початку, до моменту, коли ви входите до кінотеки і бачите плакат цьогорічного 8-го кінофестивалю «Україна». Авторка цього плакату Аліна Потемська. Маю надію, що Аліна є в цьому залі. Аліно, велике браво за твою роботу. А цей плакат, зрештою, як і багата та різножанрова кінопропозиція цьогорічного кінофестивалю, віддзеркалює гасло цьогорічного кінофестивалю «Обличчя України». Що ми бачимо на цьому плакаті, дорогі глядачі, ми бачимо гарні квіти. Квіти, які асоціюються з Україною, це соняшники. Ми бачимо колір жовтий, колір радості. Ми бачимо колір зелений, колір надії. Але теж ми бачимо пелюстки, які виглядають як бомби. Ми теж бачимо листя, яке виглядає як протитанкові їжаки. Такою є Україна. Україна, котра захищається, Україна, котра бореться, Україна, котра вірить у перемогу. І ця перемога, я думаю, я впевнена, вона залежить від кожного з нас, від вас і від нас. Вона залежить від того, чи ми будемо донатити, і скільки ми будемо донатити на Збройні Сили України. Вона залежить від того, чи ми будемо і як сильно ми будемо допомагати тим, хто в Україні залишився. І вона залежить теж від того, як сильно і чи ми будемо підтримувати українську культуру. Вона залежить від вас і від нас усіх. Яна, браво, пięknie to brzmiało, a my cię popieramy ze wszechmiar. Wsparcie jest bardzo, bardzo ważne. Festiwal i spotkania, i nasze dyskusje, i nasza obecność
jest niewystarczająca, ale jest bardzo, bardzo ważna. Szanowni Państwa, dwa kolejne słowa o miastach, w których ten festiwal będzie miał swoją zasłużoną ogólnopolską mutację, prawda? Kilkanaście miast. Rozpocznie się 27 października i zakończy się... Poczynaje się online wypusk 27 grudnia, tak. Tak. I skończy się 12 listopada, tuż po naszym święcie niepodległości. Tak, to że zapraszamy dywitися filmy i w online, ale też w polskich miastach. Ми часто на цій сцені наголошуємо, що кінофестиваль «Україна» відбувається при незмінній підтримці посольства України у Польщі. І це правда. Від самого початку посольство підтримує цей кінофестиваль. І тому хочемо запросити на сцену радника-посланника посольства України в Республіці Польща Романа Шепеляка. Запрошуємо вас. Witamy serdecznie. Jana, czy w tym momencie prosimy także naszego tłumacza? Jeszcze nie. Zapytanie techniczne. Ukraińskie czy polskie? Dobra. Szanowni organizatorzy, drodzy goście, drodzy ekipy filmowe. Chyba nie pracuje. Drodzy ekipy filmowe, bardzo chcę w imieniu ambasadora Polski, Ukrainy w Polsce, pana Wasyla Zwarycza, powitać wszystkich tutaj obecnych na tej uroczystej gali zamknięcia 8. już kolejnego festiwalu filmowego Ukraina. Mnie jest niezmiennie miło, że po moim takim niedługim pobycie w Polsce, po 3-tygodniowym pobycie w Polsce, już mam taki duży zaszczyt i możliwość uczestniczyć w takim wybitnym festiwalu, o którym słyszałem tylko dobre recenzje od swoich przyjaciół i kolegów. Ja także się cieszę bardzo z tego faktu, że kino ukraińskie uznaje, jakościowe kino ukraińskie, uznaje coraz bardziej większą popularność w Polsce. Ja także cieszę się z tego, że tutaj ten festiwal się nie kończy. Chociaż ja wiem, że około za ostatni tydzień około 3 tysięcy widzów obejrzało tutaj te filmy i zwłaszcza te nowe z nich, które były zareprezentowane na tym festiwalu, oni cieszą się taką dużą popularnością teraz u widzów. Ale ja się cieszę z tego, że ten festiwal się tutaj nie kończy, jak ja już powiedziałem, i że filmy te będą przekazane, jak powiedziała pani, że oni będą przekazane do oglądania w każdym, w dużo miast Polski i że będą także udostępnione w online. Ja spodziewam się, że po niedługim ukończeniu wojny, tej wojny, my będziemy mogli razem na takim na nie mniej należnym poziomie chyba przeprowadzać już 9. kolejny festiwal filmowy Ukraina. Ale niestety ta wojna w Ukrainie wciąż trwa. I nasi ludzie, i ta wojna za wolność waszą i naszą, ona wciąż trwa. I nasi ludzie na polu walki, oni oddają najdroższe, co mają. Oni oddają swoje życie. I ja w tej chwili bym prosił Państwa bardzo uszanować pamięć tych poległych bohaterów minutą ciszy. Powstańmy wszyscy i pomyślmy o tych, którzy walczą i giną. Dziękujemy. Chwała Ukrainie. Sława Ukrainie. Na ostatek podziękowania. Ja bym bardzo chciał podziękować całej ekipie Luna Plus i szczególnie pani Beacie Bierońskiej-Lach za jej nieustanne działania na rzecz promowania kina ukraińskiego w Polsce. Ja bym także chciał wznieść te podziękowania na ręce Ministerstwa Kultury i Ochrony Środowiska Narodowego Rzeczypospolitej Polskiej oraz jak Narodowego Instytutu Filmowego
а також столичного міста Варшави за їх вспарчя в показанню, в трансмітуванню цього фестивалю тут, в Варшаві. Дякую дуже і життя милого оглядання. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо дуже. Радник посланник. Наша пані директор отримала український ордер усміху, зараз зауважила ще. Чи комплімент. Радник посланник посольства України у Республіці Польща Роман Шепеляк. І наступна інституція, котра є теж незмінним партнером кінофестивалю «Україна». Це Український інститут. І тепер хочемо запросити на сцену Наталію Мовшович, керівницю відділу кіно Українського інституту. Наталія, запрошуємо вас на сцену. І одночасно прагну запросити на сцену перекладача Матеуша. Мене не питаєте, якою мовою я хочу розмовляти. Раз, два, чути? Блідютко уст, мікрофон і втеди діяла. Так, чути? Так, ще навіть ближче. Ще ближче. Вім, що шмінка, але так то діяла власне. Я не можу ближче. Добрий вечір. Ми дуже раді, що вже п'ятий рік поспіль ми є теж незмінними партнерами фестивалю. І насправді ми молода інституція, Український інститут, і ми існуємо лише 5 років, тому український фестиваль українського кіно у Польщі – це наш найнадійніший, найстарший партнер. І ми дуже раді з того приводу. Добрий вечір панству. Незмірно тішимося, що можемо тут бути, що від 5 років вспіраємо фестиваль фільмовий «Україна». A jest to nasz najsolidniejszy partner, powiedziałbym w ten sposób. Nasz instytut jest instytucją dość młodą, sam istnieje dopiero od 5 lat. Od samego początku mamy ten zaszczyt współpracować z festiwalem. Dla nas dużo ważliwe mieć ten majdanczyk dla eksponowania ukraińskich filmów, тому що зараз українські кінематографісти перебувають у центрі уваги, вони документують війну, вони захищають нашу Україну і вони віддають життя за нашу країну. Незмірно тішимося також, що існує платформа, на якій можна презентувати українську штуку фільмову, ponieważ в цій хвилі українські фільмовці фактично знайдуються в центрі уваги, чи то реєструючи те, що діє się на терені України, чи теж зброєю в руку її броняч. Тому цей фестиваль є не тільки свято для кіноманів і можливість подивитися нові фільми, різні фільми. І цього року їх більше 60. Це просто вау. Дякую вам, Мартіна, Беата, за цю неймовірну роботу. I oczywiście jest to także święto dla kinomanów, choć nie tylko. Jest to coś absolutnie niesamowitego, jak wiele jest filmów prezentowanych na festiwalu, ponad 60, więc Martyna, Beata, jedyne co mogę powiedzieć, to naprawdę wow. To także możliwość нам розказувати історію про Україну, тому що кіно – це наймасовіше мистецтво, воно є найдоступнішим і найпрекрасніше в ньому те, що така велика кількість людей може одночасно дивитися кіно, обговорювати його, ділитися своїми думками, і це дійсно є дуже важливо. Ale także jest to wspaniała możliwość do opowiadania o Ukrainie i wydaje mi się, że sztuka filmowa jest doskonałym do tego narzędziem, ponieważ jest to najbardziej masowa ze wszystkich sztuk. Najwięcej osób jest w stanie ją czy to oglądać, czy później dyskutować, zapoznawać się z tym, co mamy do przekazania. Я хочу подякувати нашим партнерам, подякувати Польщі, полякам за підтримку України, продовжувати дивитися українське кіно, продовжувати допомагати, донатити. І я бажаю вам приємного перегляду. І можу сказати, це один з моїх найулюбленіших фільмів. В залі є режисер, тому не стримуйте себе в емоціях, йому буде дуже приємно. І нам також. Приємного перегляду.
Dziękuję z całego serca naszym partnerom, dziękuję także Polsce oraz Polakom za to wsparcie, które od Państwa uzyskujemy. Dziękuję, że oglądacie ukraińskie filmy, dziękuję, że wspieracie finansowo Ukrainę w różnych aspektach tej pomocy, która jest Ukrainie potrzebna. I pozostaje życzyć przyjemnego seansu. Zdradzę, że jest to jeden z moich ulubionych filmów, ten, który zaraz zostanie zaprezentowany. Zresztą na sali jest obecny reżyser. Nie powstrzymujcie swoich emocji. Myślę, że to będzie także miłe dla samego reżysera. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo, Natalia. Bardzo piękna przemowa. Dziękujemy z serca. I niech mi będzie wolno powiedzieć, że chętnie bierzemy te podziękowania do siebie od Ukraińców. Prawda, drodzy Państwo? Tak jest. No właśnie. Kiedyś podobno na festiwalu filmowym w Wenecji w 1981 roku można było wejść, powołując się na to, mówiąc, że poproszę bilet, ja jestem z Solidarności, a to proszę bardzo. I był taki czas i my musimy dzisiaj pamiętać cały czas o Solidarności. Tak, to ważne słowo Solidarność dzisiaj, tak. Szanowni Państwo, krótko o konkursach zapraszają na scenę jury krótkiego metrażu. A więc, drodzy Państwo, pierwsze nagrody przed nami. Jury w składzie pojawia się Karina Będkowska, reżyserka filmowa. Roman Browko, reżyser. I Michał Mielnik, dziennikarz Głosu Kultury. Witamy serdecznie. Trójca. I czekajmy na werdykt. Trójca, która musi zdecydować o tym, komu jabłko. Dobry wieczór Państwu. W pierwszej kolejności zaprezentujemy nasz werdykt w zakresie nagrody głównej. W ten sposób zrobimy, tak? Będzie łatwiej. A zatem w pierwszej kolejności jakby uzasadnienie naszego werdyktu. Po długich naradach doszliśmy do konkluzji i wobec powyższego za przedstawienie ważnego problemu społecznego oraz ukazanie psychologicznych mechanizmów uwikłania w toksycznej relacji na linii ofiara-kat ujętego w ciekawej gatunkowo formule filmowej, jury konkursu filmów krótkometrażowych postanowiło nagrodzić Oleksija Pasicznika za film Dzień Nauczyciela. Dzień Nauczyciela. Proszę. Zapraszamy reżysera. Zapraszamy reżysera, tomu się znajomo się je w sali. Niespodziewano. Дякую. Дуже дякую журі за високу оцінку моєї роботи. Дуже дякую фестивалю. Дякую команді фільму, моїй родині і польському народові за допомогу українцям, яку вони надавали і надають. Дуже дякую. Niespodziewana nagroda, za którą serdecznie dziękuję. Dziękuję jury za tak wysoką ocenę mojej pracy. Dziękuję także organizatorom festiwalu, dziękuję mojej rodzinie. Dziękuję wreszcie Polakom za to wsparcie, którego udzielali i udzielają nadal. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy. A jeszcze nie schodźcie, budь ласка, ze sceny, tomu się, że nagroda będzie. Zapraszamy przedstawicieli Fondu Masowych Widowisk i Knygarni Kawiarni Nic z Krakowa, котрі, власне, і хочуть вам вручити цю нагороду. Увага, люди з Кракова в Варшаві. Тисяча. І то з нагородою, то є видаження. Треба то фотографувати. Направде. Вім, що мовлю. Нам центусом є тяжчий, правда? Ну, так. Так, з Кракова приїхали ми з нагородою. І є то для нас теж огромний защит, бо ми представляємо тут дві організації позажандові, które też działają w zakresie kultury i które też starają się wspierać kultury. To jest ważne, żebyśmy współpracowali, tak jak współpracuje teraz Ukraina i Polska, współpracujemy między sobą jako organizatorzy różnych wydarzeń kulturalnych w różnych dziedzinach. My tu przedstawiamy i książkę, przedstawiamy i teatr, przedstawiamy i kino i to jest wspaniałe. Ja chcę podziękować reżyserom, się wytworzyć w niemowierno składnych umowach. І що ви будете продовжувати творити, я вірю. Я хочу подякувати всім режисерам, взагалі митцям, які сьогодні прибули з України. Я дякую, що ви залишаєтеся думками, серцем і своєю працею творчою з Україною. Я хочу подякувати несамовичі цілій Польщі, всім полякам, які спірають, приходять на кіно, чи навіть пам'ятаючи о тим, що в Україні є війна, ми всім, що робимо,
robimy wsparcie dla Ukrainy i dzięki temu zwyciężymy. Razem do перемоги. Sława Ukrainie. Dziękujemy dużo. Dziękujemy. Dziękujemy. Gratulacje. Czy jury ma jeszcze jedno uzasadnienie i jeszcze jedną konkluzję do zakomunikowania? Proszę bardzo, oto mikrofon. Dobry wieczór, szanowni państwo. Właśnie chciałbym powiedzieć, że to było trudno, ponieważ w tym konkursie filmów krótkometrażowych było wiele filmów dokumentalnych, krótkometrażowych, filmów fabularnych, krótkometrażowych i plus jeszcze filmy animowane. I to trudno dać jedną nagrodę, udzielić w takiej sytuacji, bo rozumiesz, że jest bardzo dobry dokument, jest bardzo dobry film fabularny, jest tak samo bardzo dobra animacja. I oczywiście dziękujemy każdemu reżyseru, każdemu autoru tego projektu, wszystkim twórcom za te wspaniałe projekty. Decyzja naprawdę była trudna, jednak były pewne rozmowy, pewne poszukiwania, nie wiem, nie kompromisów, a żeby tak powiedzieć, dlaczego, uzasadnienie, motywacje, ważny temat, poruszający temat, praca reżyserska, bo bardzo ważne, żeby zawsze była nagroda, która może jednocześnie połączyć i nagrodę za dobrą pracę reżysera, jednocześnie jeszcze dobry temat dla szerokiej widowni, to jest również bardzo ważne. I dlatego teraz jeszcze ogłosimy dwa wyróżnienia specjalne dla dwóch innych filmów krótkometrażowych. Na razie film animowany, proszę uwaga. Mariupol, 100 nocy, reżyseria Sofii Melnyk. Za przedstawienie dramatu wojny z perspektywy dziecka w ciekawej i poruszającej formie. Czy mamy przedstawicieli ekipy filmowej? Czy reżysera jest w sali? Reżysera, autora? Nie ma. Okej, dziękujemy. Witam państwa serdecznie. Chciałam przedstawić wyróżnienie dla krótkometrażowego filmu dokumentalnego Ptica w reżyserii Aliny Maksymienko. Brawo, czy reżyserka jest w sali? I przyznaliśmy nagrodę, wyróżnienie za wrażliwość reżyserki, ukazanie zjawiska ogólnoludzkiej samotności, zagłębienie się w intymną i trudną relację między matką a córką, zamkniętej w jednej przestrzeni, konfrontując je ze sobą. Gratuluję. Dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy dużo. Dziękujemy bardzo. Odważna decyzja. Ale mądra, prawda? Prawda, ja z tobą sobie pogodzę. I dwa zaskakujące wyróżnienia. Drodzy państwo, teraz poprosimy na scenę główne jury konkursu dokumentalnego, czyli Natalia Korycka-Gruz, reżyserka filmowa. Sergiej Bukowski. I Jakub Bajmurek, krytyk filmowy i publicysta. Witamy, zapraszamy. Scena zapraszamy należy do was. I czekamy na wasz werdykt. Przewodniczącą oczywiście Natalia, prawda? Wiadomo. Dobry wieczór. Bardzo to było jury wspaniałe i były wspaniałe też filmy, które obejrzeliśmy. Nasza dyskusja była dość burzliwa dzisiaj, ale doszliśmy do wniosku, że... Dobry wieczór państwu. Dla mnie to wielka cześć być w Warszawie na tym festiwalu i нагороджувати цей прекрасний фільм. А ще з мікрофонами вже цілий вечір. Буде два і може допоможе. Треба його купнути. Сергій Буковський сказав, що він дуже радий бути тут у Варшаві і стояти на цій сцені. І вручати цю нагороду прекрасному фільму. Отже, нагорода за найкращий фільм в категорії фільм документальний «Сконт Докант». Режисер Маček Камела. Режисер є в залі. Чи режисер ще є в залі режисер. Запрошуємо. Так, очевидно.
Ja jeszcze chciałam przeczytać uzasadnienie. Przyznaliśmy nagrodę za empatyczne, przejmujące portrety ludzi zmuszonych z powodu wojny opuścić swój dom. Groza i okrucieństwo wojny w Ukrainie pokazane we fragmentach ludzkich losów są dojmujące. Reżyser z wielką wrażliwością i odwagą przedstawia nam sytuację, w której każdy z nas mógłby się znaleźć. Gratulacje. Tak, ja chciałem bardzo podziękować organizatorom tego wspaniałego festiwalu. Tu są naprawdę piękne filmy, wielu przyjaciół. Podziękować jury za ten werdykt, za docenienie naszego skromnego filmu. Podziękować też Państwowemu Instytutowi Sztuki Filmowej, który nas wsparł jako jedyna instytucja i który wspiera ukraińskich filmowców. To jest bardzo ważne. Polska dała taki sygnał też Europie, że ukraińskich filmowców trzeba wspierać w tym trudnym czasie. Tę nagrodę chciałem dedykować tym filmowcom, którzy walczą na froncie. Jest ich naprawdę wielu Ukraińców i mam nadzieję, że ten film nie tylko pozostanie takim świadectwem tego, co połączyło Polskę i Ukrainę w tej wojnie, tej mobilizacji, która miała miejsce tutaj u nas w społeczeństwie, ale też, że pomoże opowiadać dalej światu, że ta wojna ciągle się toczy, co słyszymy bardzo często tutaj, ale co jednak trzeba powtarzać, bo dalej na Zachodzie nie wszyscy są tego ciągle świadomi. Bardzo wam dziękuję za to zaproszenie. Naprawdę dziękuję też wszystkim innym twórcom, którzy tutaj przyjechali, bo naprawdę są tutaj wspaniałe filmy, które opowiadają o tej wojnie z tak różnych punktów widzenia. Dziękuję wam wszystkim. Podobnie jak jury filmów krótkometrażowych, także my zdecydowaliśmy się przyznać specjalne wyróżnienie, ponieważ tych dobrych i bardzo dobrych w konkursie filmów było więcej niż tylko jeden. I to specjalne wyróżnienie zdecydowaliśmy się przyznać filmowi Nie znikniemy Aliny Kowalenko za... Alisy Kowalenko za wrażliwy portret pokolenia dorastającego w cieniu wojny. Czy są przedstawiciele tej ekipy na sali? Niestety nie. A dozwólcie jeszcze mi сказати dwa słowa. Ja chcę prosto wszystkim нагадати, що зараз багато наших колег, друзів, кінематографістів, людей різних професій, хто власне і робить кіно, сьогодні знаходяться на фронті. Хай їх Бог береже. Дякую вам дуже. Pozwolą Państwo jeszcze w dwóch słowach przypomnieć o tym, że bardzo wielu naszych kolegów po fachu, kolegów filmowców, przedstawicieli różnych profesji sztuki filmowej są teraz na froncie walcząc o naszą Ukrainę. Niech Bóg ma ich w opiece. To wszystko, co chciałbym powiedzieć. Dziękuję. Dziękujemy bardzo za te słowa. Jeżeli ekipy nie ma, to przypominam, że jesteśmy w streamingu, a więc wszystko jest zapisane. Nagród nie będziemy musieli przesyłać pocztą, jak to dawniej. Ні, ще нагороду вручають. Прошу так, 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 нагороди ще вручають. Прошу бардзо, хто то запрошуємо ще раз на сцену, щоб вручити нагороду. Але це журі вручає нагороду. Ну, власне, журі. Для цієї категорії. Наталія, конклюзія, вердикт, але нагорода фізичне. Вручена? Вручена. Яна, все добре. Так, все добре, все під твоїм контролем. Добре, що ти контролюєш. Як добре це чути. То що, переходимо на сторону 8? Так, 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 добре, можемо, добре. Можемо. Добре. Ні, але в мене написано, що ти переходиш. А, добре. Угу. Шановні Państwo, жюрі конкурсу головного, фабуларного, Joanna Koskrause, режисерка фільмова. Jowita Wódnik, акторка фільмова і театральна. І кінооператор Олександр Позняков. Запрошуємо вас на сцену, запрошуємо жюрі. Запрошуємо. І чекаємо нетерпляче на вердикт.
ostatnie ustalenia. Zapraszamy i zapraszamy. Ostatnie ustalenia, ale chyba nie zmiany. Ty думаєш, що змінили думку? Proszę bardzo, Joanna. A ja chcę ten dobry mikrofon. Ja będę trzymała. Nie, nie, to jest za dużo filmowców, nie ten. Poradzimy sobie, jeden dobrze działa. To ja tylko powiem tak może dwa zdania, że myśmy się w ogóle jakoś nie kłócili, nie? Nie miałeś szans, bo my byłyśmy we dwie. Ja od razu się zapytałam, jaki jest regulamin, że na pewno ja mam dwa głosy jako przewodnicząca, więc on biedny nie miał szans. Ale nie, my naprawdę się nie kłóciliśmy. Ja chciałam bardzo podziękować organizatorom, bo wy jesteście tak ważnym pasem transmisyjnym tej całej kultury. I bo przecież czego my potrzebujemy? Ukrainy w Europie. Zanim to wszystko się wydarzy, a wejdziecie do Unii, do strefy NATO i tak dalej, to tym pierwszym klejem jest kultura. I tutaj to wszystko się tworzy. I tu już dawno jesteście. To wszystko formalnie się skończy. Wiemy też, że walczycie o nasze bezpieczeństwo, co mnie na przykład strasznie boli, że świat o tym powoli zapomina i część zachodniej Europy. Więc naprawdę Beato, Martyno i wszystkim, którzy też to sfinansowali, i włożyli mnóstwo pracy. Bardzo dziękuję. Mateusz, tłumaczysz mnie czy nie? Bo ja bardzo lubię, jak mnie tłumaczysz. Nie, no myślałam, że może na ukraiński chciałbyś. Bo ja bardzo lubię Mateusza i chciałam powiedzieć, że jest w ogóle niezwykłym tłumaczem i chciała, żebyś mówił w 7 językach. I teraz zaczniemy chyba od wyróżnień, bo te kino to było tak szerokie, tak różne, że stwierdziliśmy, słuchajcie, wy naprawdę jesteście wszyscy bohaterami, że w ogóle robicie te kino dzisiaj. My to naprawdę doceniamy, więc chcieliśmy zauważyć i nagrodzić troszkę szerzej niż mieliśmy w regulaminie. Jowita nie ma okularów, ja też. Więc teraz będziemy trochę szyły tutaj. No dawaj, dawaj. Ale ona jest aktorka, ona zagra, że przeczyta. Nie, ja będę mówić z głowy. Zaczniemy, dobry wieczór Państwu, zaczniemy od wyróżnień. Faktycznie tych wyróżnień przyznaliśmy troszkę więcej. Fabuły pełnometrażowe mają to do siebie, że wielu, wielu ludzi przy nich pracuje. Chcieliśmy wspomnieć o różnych z nich, różnych osobach z ekipy. Zaczniemy od wyróżnienia ex aequo za role aktorskie. Tak się złożyło, że dwie aktorki na tym festiwalu pokazały swoją niesamowicie i szalenie różnorodną twarz, począwszy od ról komediowych, takich urzekających, a skończywszy na twarzach kobiet rozpaczliwie i przejmująco poszukujących miłości. I od nich chcielibyśmy zacząć. Już Państwu odczytuję. Pierwsze wyróżnienie aktorskie chcielibyśmy przyznać pani Irmie Witowskiej, której to był jej festiwal i Państwo myślę, że się z tym zgodzą, że pokazała niesamowite bogactwo i paletę swoich możliwości. Nie wiem, czy jest pani Irma albo ktoś, nie ma. A drugą nagrodę chcielibyśmy przyznać pani Karynie Krymczuk, która również stworzyła kompletnie inne portrety. O, proszę. O, jest reżyserka. Jest reżyserka filmu, bardzo Tonia chętnie przekażemy w jej ręce. Proszę ją, Toniu. No, super. Dziękuję. Ми йшли сюди без очікувань, і як ми жартуємо з Каріною, що вона просто розриває всі фестивалі і збирає безкінечні нагороди, і колеги мені кажуть, ну бач, режисер не дуже вдалий, але хоч з акторкою тобі повезло. Would you translate, no? Окласки – рзеч важна. Przyznam, że szliśmy tutaj bez jakichś wielkich oczekiwań, ale prawdą jest, że Karina idzie przez festiwale jak burza, zgarniając po kolei wszystkie nagrody. Tak więc koledzy po fachu mówią, że być może reżyserka kiepska, za to aktorka naprawdę się udała.
Я дякую вам від неї. Я впевнена, що вона буде дуже щаслива. Я її побачу післязавтра в Берліні. Я вже везу їй одну нагороду з Києва, бо кінокритики визнали її як найкращу акторку цього року. І тобто я так їду до неї і збираю нагороди. Це дуже тішить і дуже приємно. Tak więc w imieniu Kariny serdecznie dziękuję za tę nagrodę. Pojutrze zobaczymy się w Berlinie, tam przekażę jej nagrodę. Zresztą nie jest to pierwsza nagroda, którą dla niej wiozę. Już mam w zanadrzu nagrodę od Festiwalu Kinokrytyki w Kijowie, tak więc nie wiadomo, ile jeszcze jej tego przywiozę. Dziękuję. Harnego wieczora. A jednak ma głos. To miło. Dzień dobry, będę po polsku pewnie, to znaczy jestem operatorem, więc będę wspominać o operatorach teraz. Czyli mamy takie wyróżnienie dla jednego chłopaka, który zrobił wspaniałą pracę dla jednego filmu i jest to wyróżnienie dla Wolodymyra Usyka za doskonałe w swojej formie, bardzo nowoczesne, spójne z opowieścią, za to w ogóle z nią nie konkurujące, zdjęcia do filmu La Palisiada oraz za zbudowanie niezwykłego wizualnego napięcia, dzięki któremu nawet na chwilę nie można oderwać oczu od ekranu. La Palisiada. Reżyser biegnie na scenę. Rozumiem, że jeszcze raz wyróżnienia... wyróżnienia tak. Jeszcze raz. Передай, будь ласка, Володі, що ти все знаєш. Все знаю. Я думаю, що да, вітаю всіх. Не знаю, треба розказати якусь історію, як ми взагалі з Вовою познайомились. Це дебют його в ігровому кіно і мій дебют в ігровому кіно. Ми на фестивалі в Києві, на фестивалі Гогольфест, колись побачились. Він запитав у мене, я бачив твої короткометражні фільми. Це ж ти знімав з Яремою, ну, з колишнім моїм, з колишнім оператором. Так, więc вітам państwa. Jeżeli chodzi o historię tego, jak konkretnie poznaliśmy się z Wołodią, dla którego to także był debiut w kinie pełnometrażowym, otóż poznaliśmy się kiedyś na jednym z festiwalów filmowych w Kijowie. Podszedłem do niego, powiedziałem mu, że widziałem jego film krótkometrażowy, który kręcił wraz z Jaremą, moim byłym operatorem. Tak. I on mówi, że ja dziwiłem i ja zniму tobie краще. I ja думаю, ну давай, знімай. І от ми зняли, і справді я задоволений його роботою, і Вова, тобі везу в Київ нагороду. Дякую. Jednakże podczas tego spotkania padły słowa, tak, widziałem, ale ja tobie nakręcę lepiej. I faktycznie wyszło z tego coś wspaniałego. Wowa, wiozę dla ciebie tę nagrodę do Kijowa. Dziękuję bardzo. No dobrze, i teraz bardzo blisko się już podbieramy do tej głównej nagrody, ale jest jeszcze jedno wyróżnienie dla filmu, teraz jako całokształt. Przeczytam. Wyróżnienie specjalnie... jury za stworzenie przejmującej filmowej historii, przesiąknięte empatią i czułością wobec bohaterów oraz sięgające głęboko w ukryte zakątki ludzkich dusz. Za naszkicowanie wielowymiarowych i skomplikowanych ludzkich losów, które w poczuciu uciekającego czasu zmuszają widza do refleksji na temat najważniejszych w życiu rzeczy. Oraz za duet aktorsko-reżyserski potrafiący stworzyć doskonałą rolę nastoletniego Tymofieja w interpretacji Władysława Baliuka, czyli film Kamień, papier, granat, ja i Felix. Reżyseria Irena Ciłek. Добрий вечір, страшенно втішена за Владислава Балюка, актора молодого, який зіграв головну роль в нашому фільмі. Це його дебют і взагалі це фільм дебютантів, тому що це мій ігровий дебют як режисерки і троє головних виконавців, тобто головних ролей, це їхні перші ролі в житті.
Niezmiernie cieszę się z tej nagrody w imieniu Władysława, ponieważ jest to jego debiut na wielkim ekranie. To generalnie był film debiutantów, mój pierwszy film, a także trzy główne role także były odegrywane przez debiutantów. Я хочу ще дещо додати, подякувати фестивалю і розповісти. Вчора ввечері я почула розмову, одна українська акторка спитала одну з директорок цього фестивалю, як він виник, ну, з чого все почалося. І ця директорка розповіла, що вони з колегами колись замислилися про те, що в Польщі тепер так багато українців, а чи ми їх добре знаємо. І який найкращий спосіб пізнати своїх сусідів – це дивитися їхнє кіно. І я страшенно вам вдячна за це бажання. Пізнавати нас, і я бажаю нам і вам у цього діалогу в обидва боки, щоб ми пізнавали одне одного, підтримували одне одного, зокрема через кіно. Ну і в такі непрості часи, я думаю, це ще більш гостро і важливо. Прагну ще додати, вспомніти о розмові, яка вив'язала ще podczas spotkania po filmie. Wczoraj jedna z organizatorek festiwalu zapytała, skąd właściwie wziął się pomysł na film i później podzieliła się refleksją, że pomimo tego, że w Polsce mieszka tylu Ukraińców, wciąż znamy słabo naszych sąsiadów mieszkających zaraz obok nas. I doszły do stwierdziły, że najlepszym sposobem na poznanie tychże właśnie bliskich, a nieznanych nam Ukraińców jest właśnie obcowanie z ukraińskim kinem. Tak więc niezmiernie dziękuję za tę nagrodę, niezmiernie dziękuję, że oglądają Państwo ukraińskie kino i życzę nam w przyszłości, żeby pomimo tych trudnych czasów żebyśmy dalej mogli dokonywać tej wzajemnej wymiany, poznawać się nawzajem. Dziękuję serdecznie. No i mamy Grand Prix. Prosili mnie tutaj organizatorzy, żeby wspomnieć, że to jest finansowe, nie mamy tej dykty, ale to jest 2000 euro. Więc to jest, będzie. Tak jest. Chcę powiedzieć tak Państwu, jest oficjalne uzasadnienie i tak dalej, ale ja powiem osobiście może, jak myśmy przeżyli ten film, bo my jeszcze wyjeżdżając z Jowitką, to gadałyśmy chyba 2 godziny przez telefon po obejrzeniu tego filmu. Ja przyjechałam do domu, zmusiłam rodzinę włącznie z psem, obejrzałam ten film drugi raz, o 2 w nocy. Widziałam go już 3 razy. I chcę powiedzieć, że to jest jakaś absolutnie niesamowity jest ten film. Został w nas w sposób niezwykły. Przede wszystkim, za co chcę podziękować autorom, autorkom, że przypominacie, czym jest sztuka filmowa. I że traktujecie kino jak sztukę. Oczywiście musimy z tego przeżyć i tak dalej. To jest w zasadzie niemożliwe. Ja w ogóle nie wiem, jak zrobiliście ten film. Już kazałam obejrzeć go wszystkim studentom. Chcę powiedzieć, że macie klucze od mojej chaty i do końca życia wino, fajki, poduszki w kształcie krokodyla. To jest solidarność, to jest pomoc. I jednogłośnie Grand Prix jest La Palisiada. La Palisiada! Filip Sotnicienko, zapraszam. Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Ale chcieliśmy powiedzieć, że myśmy przyznali ten werdykt nie dlatego, że to jest film zamknięcia, broń Boże. Brawo. A i my chcemy z Jowitą dostać takie harmoniki, jak jest w filmie polizane, sprzedane i my to chcemy dostać. Państwo zaraz wszystko zobaczą. Nie wiem, jak organizatorzy to zrobili, że daliście ten film na zakończenie, więc gratuluję intuicji. Ja obejrzę go za chwilę po raz 4. Brawo, brawo, brawo. Przepraszam, zanim twórcy, to czy potrzebne jest oficjalne uzasadnienie? Bo to wszystko było własnymi słowami, a oficjalne uzasadnienie chce jury przeczytać, czy posiada myślę, w ogóle takie? Myślę, że jak będą rozliczać jest tam, jakaś gdzie konkluzja? Są dotacje, konkluzja? Życzę więcej. A to jest konkluzja. Dobrze, bo jeszcze trzeba dodać, że te 2000 euro, rzeczywiście potwierdzam, ufundowane są przez panią Elę Lendo, prezes firmy Villa Port spółka z Olsztyna, brawa. Przepraszam,
przepraszam jeszcze, ja chcę powiedzieć, że to jest debiut i to jest również debiut operatorski. Pan tutaj też muzykę grał drugim reżyserem. Słuchajcie, ja nie wiem, jak oni to zrobili. Ja w ogóle nie wiem. 40 minut, pierwsze się ogląda. Ja nie wiem, co się ogląda, tak? A nie możesz oderwać oczu. To jest absolutnie, ja nie wiem. No nie duszę. Ale znamy to uczucie, prawda? Wiemy, że oglądamy genialne dzieło, nie możemy odkleić oczu. Znamy. No, gratulacje. Złamy. І ви з нами, і дуже дякую. Да, це просто наче у мене творчий вечір. Ще й фільм «Закриття», я не знаю, звучить так неоднозначно, але цікаво. Фільм «Закриття». Дякую журі, дякую Польщі, дякую, що підтримуєте Україну, підтримуєте нас. Це і справді дебют, і така висока оцінка, це честь. Матеуш. Przyznaję, że czuję się, jakby to był mój wieczorek twórczości specjalnie ze mną. Z drugiej strony film zamknięcia, termin cokolwiek ciekawy i dwuznaczny, ale jednak mimo wszystko bardzo mi się podobający. Dziękuję jury, dziękuję Polsce za wspieranie Ukrainy, za wspieranie nas. Debiut tak wysoko nagrodzony, naprawdę jedyne, co mogę powiedzieć, to dziękuję. Грошові призи – це взагалі чудово. Я думаю, ніхто не буде сперечатися зі мною. Але ще справа в тому, знаєте, дуже теплий фестиваль. Дуже дякую організаторам взагалі. Ми якось так провели час чудово. Тому хай живе фестиваль і надалі дуже, дуже дякую. Дуже дякую за прийом, за всі ці відчуття, які лишилися в моєму серці. Дуже дякую всім. Чи зал мене чує? Маю надію, що так. І хоча немає фізичної нагороди, то нагорода є. І дуже тепер запрошую на сцену радника-посланника посольства України у Польщі Романа Шепеляка. Запрошуємо вас. Дякую. Вітаю з заслуженою нагородою. Ви знаєте, я дуже люблю кіно, я думаю, як і всі, хто тут присутні. І я дуже тішуся, що наше українське кіно, воно зараз гідно конкурує з європейськими і світовими фільмами. А з того, що я почув тут про сьогоднішній фільм, то я думаю, що ця нагорода цілком заслужена. Zasłużone gratulacje za ten film. Cieszę się niezmiernie, że nasze ukraińskie kino jest w stanie konkurować z kinem europejskim czy kinem światowym. Sam osobiście bardzo lubię kino. Doceniam te wszystkie osoby tutaj obecne. I słuchając tego, co zostało dzisiaj powiedziane na temat tego filmu, tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że to jest jak najbardziej nagroda zasłużona. Gratuluję. Dziękujemy bardzo, gratulujemy bardzo serdecznie. Nagroda główna. Duże wdzięczność, że wy go mnie powrnęły. Ale jeszcze jedna kategoria. Tak, jak to z Joanną Kos, przewodniczącą, szefową, zawsze jest ciekawy i odważny werdykt. To właśnie mi się podoba, muszę ci powiedzieć, i państwu również. Ja powracam do tego, co ja сказала, jeszcze jedna kategoria. To ulubiony film wasz, szanowni oglądacze. Ja bardzo lubię tę nagrodę. A ty? Głosujesz? Głosujesz? Nie, nie miałem okazji, niestety nie widziałem wszystkich, nie miałem pełnego obrazu. A ty zagłosowałaś? Tak, ale nie skażę na kogoś. Запрошуємо директорку кінофестивалю «Україна» Беату Біронську-Лях. Пані директор Беатка oraz і Мартина Лях. Мартина Лях, людина, котра склала цю цікавезну програму для вас. І лепший мікрофон для вас. Dobry wieczór Państwu. Wspaniale być tutaj. Wspaniale. Bardzo dziękuję jurorom za piękne wyróżnienia i nagrody. Gratuluję wszystkim nagrodzonym. Dziękuję, że jesteście z nami, nasi przyjaciele, organizacje zarówno polskie, jak i ukraińskie. Bardzo dziękuję
osobom, które nas dofinansowały i przede wszystkim Miasto Stołeczne Warszawa, Polski Instytut Sztuki Filmowej, Ministerstwo Kultury, Ambasada Ukrainy w Rzeczpospolitej Polskiej oraz Instytut Ukraiński w Kijowie. Dzięki Wam ten festiwal może się odbywać co roku. Dziękuję również moim sponsorom prywatnym, są tutaj moi przyjaciele. Zanim przejdziemy do najważniejszej nagrody, najważniejszej, bo przyznawana przez widzów, musiałam to zrobić, bo jestem bardzo szczęśliwa, że ten festiwal odbywa się po raz ósmy i mogę ten wieczór spędzać również z Państwem i robić go dla Państwa. To co, zaczynamy? Ta-ta-ta-ta. Nie? Poradzę sobie. Nagrodę publiczności w kategorii film fabularny otrzymuje Luksemburg. Witam, Antonio Lukic. Reżyseria Antonio Lukic. Bardzo żałuję. Antonio był do wczoraj wieczoru jeszcze z nami, żegnał się. Fantastyczne miał wrażenia z festiwalu, kazał wszystkim serdecznie podziękować, widzom również. Także na pewno przekażemy nagrodę Antoniemu. Dziękuję. A nagrodę publiczności dla najlepszego filmu dokumentalnego otrzymuje film Skąd Dokąd, reżyseria Maciek Hamela. Zapraszamy Cię, Maćku. Fatyguj się drugi raz, fatyguj. Maćku, gratuluję. To ja tylko dla tych, którzy nie widzieli filmu, zapraszam. 24 listopada film wchodzi do kin w Polsce, więc będziecie mieć okazję obejrzeć. Dziękuję bardzo. To jest zawsze najważniejsza nagroda, wiadomo. Dzięki. Drodzy Państwo, chciałabym teraz podziękować wszystkim, dzięki którym ten festiwal powstaje. My oczywiście z Martyną jesteśmy tutaj często wymieniane i właściwie to my głównie zbieramy laury. Ale za nami stoi wspaniała ekipa polsko-ukraińska. Zaczynaliśmy może w 4 osoby, 5, teraz jest nas prawie 20 osób. Kochani, serdecznie zapraszam. Przyjdźcie, pokażcie się na scenę. Ekipę Ukraina Festiwalu Filmowego zapraszam na scenę. Ci, którzy to zrobili. I wolontariusze, wolontariuszki. Wolontariusze również. Chłopcy i dziewczyny. Kochają kino, najbardziej ukraińskie. Wejdźcie w streaming, żeby was zobaczyli. Pamiętajcie, są 4 kamery. Uśmiechamy się i machamy. Duże brawa, to jest wspaniała, najwspanialsza ekipa na świecie. Brawo! Uśmiechamy się, machamy. Pięknie, pani dyrektor. Martyna, dziękujemy bardzo. Dziękujemy wam dużo. Teraz była ta zmiana w scenariuszu, pamiętasz? W ostatniej chwili. Mm-hmm. No właśnie, to jest ten moment, tak? Tak, ale niezmienne moje je organizatory, partnery i sponsory. Tak, właśnie. Tak, my znajemy. Film będzie późniejszy. A jaki film wam późniejszy, skażmy. Dobrze. A póki jeszcze sponsory, organizatory, partnery. Tak jest, pozwólcie Państwo, że podziękujemy teraz my, partnerom i patronom. Według załączonej listy. Organizator, Fundacja Luna Plus. Dziękujemy bardzo. Współfinansowanie Polski Instytut Sztuki Filmowej, Miasto Stołeczne Warszawa i Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I Posolstwo Ukrainy w Republice Polska, Ukraiński Instytut. A teraz partnerem Andrzeju, poczynajesz. Tak. Partnerzy Bank Paribas, State Street, IKEA, Villa Port, Fundacja Widowisk Masowych, Księgarnia Nić, UDH, Prosecco Oyster Bar, Pijana Wiśnia, SKM, Going, Centrum Filmowe Andrzeja Wajdy oraz VOD
Tutaj mam nieczytelnie. VOD Warszawa.pl i Teatr Studio. Bardzo dziękujemy. A także Kinoteka, Kino Amondo, Instytut Pileckiego Centrum Lemkina, Fundacja Ukraiński Dom, Fond Ukraiński Dom, witaju, bacio je. Polsko-Ukraińska Izba Gospodarcza, Związek Ukraińców w Polsce, Objednania Ukraińców w Polsce. Warsaw Jewish Film Festival Kamera Dawida, Festival Fundacja Katarynka, Fundacja Kultura Bez Barier, Katerina, Legalna Kultura i Szkoła Materynka. Ja bacila wykładaczek z tej szkoły, je w zali. Jako, że to jest bardzo poważny festiwal, posiada też klub festiwalowy, Kulturalna oraz kawiarnię festiwalową. Dobro, dobro! Ważny element każdego festiwalu. Patroni medialni TVP Kultura, magazyn filmowy, pismo Stowarzyszenia Filmowców Polskich, Kino, Polska Agencja Prasowa, Zwierciadło. Tok FM, K-Mag, pełna sala, Contemporary Links, Nasze Słowo, Ukraina.pl, Głos Kultury, Kultura wokół nas, zupełnie inny świat i dla studenta. Brawo. А перед нами фільм закриття цьогорічного випуску «Україна кінофестиваль». З другої спроби вдасться нам? Тен фільм, так? Так. Тен фільм, закриття. «Ла Палісіада», режисера Філіпа Сотниченка, фільм, який вже встиг отримати чимало нагород. Філіпе, ми ще раз вас хочемо запросити на сцену, хоча б, щоб запросити глядачів дивитися «Ла Палісіаду». І теж хочу запросити Новруза Пашаєва Хікмета. Один. Нам буде достатньо одного, тільки голосніше говорити треба. Чи зал чує Філіпа? Вітаю ще раз. Класно взагалі, коли щось знімаєш, і з цим рахуються глядачі. І зараз ви побачите наш дебют. Сподіваюся, ви не витратите даремно час. Да і все. Mateusz. Jeszcze raz witam serdecznie. To naprawdę świetnie, kiedy twoja praca, to co robisz, widzowie faktycznie się z tym liczą i to doceniają. Mogę powiedzieć, że ten czas, który przeznaczycie na seans, nie będzie czasem zmarnowanym i właściwie tyle. Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz za nagrodę i za wspieranie. Dużo dziękujemy i ja do tego kazał. Там в кінці титри довгі, але там класна музика. Спробуйте її, да. Де чути до кінця. Дякуємо. Дякуємо. І Матеош ще перекладе. Дякую за нагороди. Дякуємо за теплі слова. І так як уж ніхтори з панства відзав, на кінці є дуже файна музика. Прошу послухати, прошу ще вслухати. Дякую. No powiem ci, że niesamowity to wieczór jest. Zapraszamy na ten film. Film, potem poczęstunek. Foyer jest do naszej dyspozycji. Sprawdzaliśmy z Kinoteką. Nie zawali się dzisiaj, prawda? Rozmowy będą kontrolowane i wszystko będzie dobrze. Chcemy też podziękować firmie UDH, Prosecco and Oyster, Pijanej Wiśni, także Cafe Dobro Dobro oraz restauracji Katerina. A teraz właśnie film zakrycia oraz zamknięcia i Grand Prix, a wcześniej tak, ale przed filmem będzie jeszcze jeden film. Tak jest. I to już tradycja Kinofestiwalu Ukraina.